ei paralla, rahvas. Mõtlesin, et ma teen täna midagi teistmoodi. Ja ma eile lugesin Fred Jüssi ühte artiklit siin, et Fred Jüssil on hea olla. Ta sai Tallinnast minema oma hingekoju Hiiumaale. Nüüd on sügav rahu hinges, vaatan linde ja kuulan looduse vaikset häält, kirjeldab ta. Kuna Fred Jüssi on üks mees, keda ma väga hindan, keda ma alati huviga kuulan, huviga loen, siis ma mõtlesin, et ma loen teile selle lihtsalt sisse, et võibolla see kõnetab kedagi. Pärast ülikooli 1950-tel viis suunamine sind Hiiumaale kooliõpetajaks. Kuidas õpetaja amet sulle meeldis? Mõneti see sobis mulle. Pärast 2 aastat seal pakuti isegi direktori kohta. Kuigi olin vaid 25 või 26 aastane. Öeldi, et minust areneks hea õpetaja, kui ma kooli edasi jääksin. Samas olin ma sisimas rahutu ja koolidissipliin oli mulle raske kanda. Eriti kevadisel ajal. Linnud hakkasid rändama ja räästad tilkuma. 2 kevadet pidasin koolis vastu. Mulle ei sobinud siin rutiin. Nii nagu tunniplaan, nädalaplaan, õppeplaan, seda ette nägi. Rahutu hing niisugust ametit pidada ei saa. Sind ei ole see solvanud, kui sulle rahutu hing öeldakse. Kuidas moodi see mind solvata saab? Tean paremini, kui need ütlejad, kui palju ma ringi luusinud olen ja kui palju veel luusida tahtnuks. Kui ma koolis õpetasin, juhtus vahel, et ma ei jõudnud õigeks ajaks tundi. Läksin rändama. Jäin öö peale. Ja arvasin, et jõuan hommikuks tagasi. Aga vahel oli jalgrattale kohutav vastutuul. Ja ma ei jõudnud õigeks ajaks. Nii et ma olin liiga metsik. Kooliõpetaja peaks olema rohkem kultuuri kui metsiku poole. Kool peab olema niisugune institutsioon, kus kehtib kindel kord. Praeguseks seostub sinu nimi ja olemas rahuga. Kas sa oskaksid soovitada, kuidas muuta rahutus rahuks? Pööra sisse poole. Vaata sisse poole. Mida iganes sa otsid, see on ainukene koht, kust on mõtet otsida. Öeldakse, et inimene käib kõrgete mägede otsas ja tuleb tagasi. Aga mis ta sealt leiab? Millega ta sealt tagasi tuleb? Ikka ise ennast käib ta sealt otsimas ja ikka ise endaga tuleb tagasi. Ja kui vaatad enda sisse, siis vaata oma lapsepõlve. Seal on vastused. Kas inimene saab ise endasse vaadata, kui ta vaatab nutitelefoni? See on pigem ikka ise endast ära pööramine. Kui olen Tallinnas, siis vaatan oma korteri aknast alla. Jälgin ilma ja inimesi. Enamik kõnnib kookus telefoni kohal. Ajad on palju muutunud. Tallinnas saab see kurbus mind kätte. Nii et kuigi sa vaatad ise endasse, on oluline leida selleks vaatamiseks õige koht. Enda keskkond. Minu üks hingekohti on Hiiumaa. Sealne vaikus ja rahu. Ja tuttavlikkus. Kui käid iga kord uues kohas, siis ei saa sa muutustest aru. Aga kui tahad näha, mis muutub sinu ümber, siis vali ikka üks ja sama tee. Ja siis saab sulle selgeks seegi, kuhu see maa ja kuhu see eestlane teel on. Mis on eestlase tulevik ja mida ta arvab ehitavat ja loovat ning mida ta siis tegelikult ehitab ja loob. Liigid kaovad, maastikud muutuvad. Neid helipilte, mida ma salvestanud olen, enam ei ole.
mitte neil laidudel, mitte neis metsades. Mu käest küsitakse, kas mul on kahju, et niisugust maailma ei ole. Aga ei, mul ei ole kahju. Mul on hea meel, et olen seda maailma näinud. Praegu elan ma nagu nii minevikus. Ma ei ole enam see mees, kes võtab seljakoti ja rändab üle rabade. Kui sa noore inimesena võid elada sellena, kes sa oled, siis vanas eas pead sa elama sellega, mis sul on. Siis on hea, kui sul on kogunenud, mida meenutada. Aga ikkagi, kurbus kaduva maailma pärast. Ega see kurbus midagi ei aita. Sa oled sündinud teisel pool planeeti, Aruba saarel. Ei, ma olen sündinud Eestis. Vaimus ja hinges sündimine toimus siin.